Srangsalo State Guest House ni Conference Hall o Scheduled Caste Welfare Department ni luachijakma bai khlaijak review meeting. Asalni pandao narwai okra wngwi manjak Scheduled Caste Welfare Minister Sudhangshu Das, bedekni Secretary, Director no karwi kubun adongrok. Asalo SC Welfare Department ni joto adongrokno twiwi review meeting khlaimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Montri Sudhangshu Das saka, SC Welfare Department ni 2026-27 rang bisini tabukno puila review meeting khlaijakha hwnwi. Abo haikheno 2025-26 rang bisio tamo samung khlaijakha tei tamo samung homung mwthakjak tong abono twiwi koksa panda khlaijakha. Abo haikheno haphangni bwkhaktwi je budget saklaijakmani a samung homungrok dakti pairwnano twiwi koklam salaikha. তপশিলি জাতি কল্যাণ দপ্তরের state level first review meeting হচ্ছে 2026 এবং 27 অর্থ বছরের। এটা প্রথম state level review meeting. আজকের এই রিভিউ মিটিংয়ে আমরা আলোচনা করব 2025 এবং 26 অর্থ বছরে আমাদের অ্যাচিভমেন্ট কি। যদিও আমরা ইতিমধ্যে সেটা অ্যাসেস করেছি, ইভ্যালুয়েশন করেছি, তবু এই বিষয় নিয়ে আলোচনা হবে। তার সাথে সাথে গত বছর আমাদের সফলতা কোন কোন জায়গাতে এসেছে এবং আমাদের ফেইলিওর কী কী ছিল, সেই বিষয়গুলির উপর আলোচনা হবে। তার সাথে সাথে 2026 এবং 27 অর্থ বছরে সরকারের পক্ষ থেকে যে বাজেট বরাদ্দ করা হয়েছে বা আমরাও যে দপ্তরের পক্ষ থেকে যে সমস্ত টার্গেট রেখেছি, সেগুলিকে কত দ্রুত মানুষের কাছে আমরা পৌঁছে দিতে পারি, আমরা যেন 100% স্যাচুরেশন মোডে নিয়ে যেতে পারি, এই বিষয়ের উপর একটা রূপরেখা তৈরি হবে, প্ল্যানিং হবে। আমাদের রাজ্যের ডিস্ট্রিক্ট লেভেল সমস্ত অফিসিয়ালরা এসছেন, আমাদের স্টেটের ডিপার্টমেন্টের সমস্ত অফিসিয়ালরা আছেন এবং সবার মতামত আমরা চাইব এবং এখানে একটা constructive and comprehensive decision হবে, যা নিঃসন্দেহে আগামী দিন বিশেষ করে তপশিলি জাতি অংশের মানুষের, তাদের অর্থনৈতিক সামাজিক মান উন্নয়নের ক্ষেত্রে অনেক বেশি গুরুত্বপূর্ণ হবে। .80%। আমাদের মাননীয় স্যারের অনুমতিক্রমে আমি আজকের Rajakhor Agulini simi Narayanni kokthum, Chini Khorang. My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design, and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering,